Сарсын сарсын сарсыарда сайара халлаан сарыты сандал күнүм тахсыта Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥара. Биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүрүм Мэхээлэтэ, Кумайтаанна чинчиин үстүүтү үлэһитэ, суруналыыс Давсы. Бүгүн 673 биэрии, режиссер Ольга Степанова, эппэрээтэр Розаида Аманатова. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүн биһиги үгэс туһунан сэһэргэһиэ. Үгэс диэн тылы ханна баҕарар туттар буоллубут, ону ааһан элбэхтик туттабыт. Дьэ ол үгэс диэн, саха үгэһэ диэн, төрүт үгэс диэн оскуолаҕа даҕаны билигин оннооҕор уруок баар, биридимиэт төрүт үгэс диэн. Бу элбэхтик туттуутун туттабыт. Бу гынан баран дьиҥнээх үгэс туһунан сэһэргэһэбит дуо биһиги? Оҕолорбутугар кэпсиибит дуо? Дьиэҕэ-уокка, оскуолаҕа Үгэһи олоххо сыһыаран кэпсээтэххэ ордук тиийимтиэ буолуохтаах. Биһиги тылбыт-өспүт сүмэтэ үчүгэйэ, дьиҥнээх хахалыыта үгэспитигэр сылдьар. Үгэспитин кытта ситимнээн сэһэргэһэр буоллахпытына, олорор буоллахпытына, биһиги тылбыт алдьаныа суохтаах, сүтүө суохтаах, сөптөөх тылы аҥара сылдьыахтаахпыт, тыл үйэлээх үгэһин хоту хаҥарыахтаахпыт, ону кэһиэ уохтаахпыт. Дьэ, итинник ханааммын мин бүгүн үгэс туһунан сэһэргэһиибин хаһыакка уһуруллубуттан өй ылан уонна ол ис хоһоонун билиһиннэрэн эһиэхэ тириэрдэбин. Үгэс араастаах буолар. Үтүө да мөкү да. Ол үтүө мөкү үгэстэн хороҕо сүтэр, хороҕо сүппэт. Сороҕун ото олох майгыта уларыйан сүтэрэр, сороҕо киһи айылгытыгар сылдьар буолан үчүгэйэ да куһаҕана да сүппэт, иһин биир ханан эрэ быган тахса турар. Ити үтүө үгэһин үрэйбэт киһи, киһи эмиэ үгэстээх бэйэтэ, ыал эмиэ үгэстээх, аймах эмиэ үгэстээх. Ол үгэстэрин үрэйбэт буоллахтарына, ол дьон олохторо айгыраабат, үгэстэрин тута сылдьар буоллахтара, олор оннуктар диэн өй-санаа үөскүүр, оннук кэпсэтэллэр, Уйбаныаптаах диэн, дьэ оннуктар диэн, ити аймах итигирдиктэр диэн, үчүгэйдэрэ да куһаҕаннара даҕаны сылдьыһар буолар кинилэр ааттарын кытта. Онон ити омугу ыллаххына, эмиэ үгэһин үрэйбэт, ыһыктыбат омук ордук хайдар эбит, барҕарар эбит, кэскиллээх эбит. Ол ону биһиги Кытайтан, Дьоппуоттан да көрүөхпүтүн сөп. Сылдьыбатах да буоллахпытына, дьон кэпсээниттэн, киинэттэн, суруллубуттан барытыттан иһин билэбит. Олох улуу үгэстээх омуктар тыһыынчаннан сыллааҕыларын илдьэ сылдьаллар. Ол былыргы импэрээтэрдэрин дыбарыастара диэн, олор хайдах олорбуттара диэн барыта сылдьар. Сэрии бөҕө, аймалҕан бөҕө, алдьатыы, кээһэнии бөҕө буолтун үрдүнэн бу үгэстэрин ыһыктыбат эбиттэр, таҥастара-саптара, аһыыр астара, майгылара уларыйбат. Дьэ бу хайдаҕый? Оттон биһиги олохпут уларыйда да барыта таҥастыы-саптыын, сырайдыын-харахтыын, баттахтыын барыта уларыйа түһэбит, ырбаахылыын. Кыргыттарбыт истэрэ килэһэ сылдьар, хамыылара игин бүтүннүү көстө сылдьар алларааҥҥа диэри. Ким да аны буойбат быһыылаах, буойары даҕаны истибэттэрэ буолуо, ордук киһи иирэн барар. Ити диэн үгэһэ суох. Дьэ кытайдарга итиитик сылдьаллара буолуо, дьоппуоннарга суох дииллэр дии. Ити сылдьыбыт дьон кэпсээтэхтэринэ оннук сылдьыбаттар эбит. Биир киһи курдук барыта хабыылаах, барыта үчүгэй, уруккуларын курдук таҥастаахтар, хаптаахтар. Онон ити үгэстэрин туппутуна сылдьар омуктар диэн аан дойдуга куруук ытыктабылга сылдьар буолаллар эбит. Ытыктабылга. Оттон халкын хоту сылдьар. Көрө түһээт уларыйан барар үтүктүгэн дьон уонна оннук омук үөтэлээбэт буолар эбит. Дьону биһиги өйдүөхтээхпит туһунан хаһыакка билигин элбэхтик суруйар буоллулар. Биһиги билэр дьоммут, бастыҥ дьоммут. бар дьонноро кыһаллан, ыччаттара кыһаллан, ону сиилээн-сэмэлээн, үөрэтэн суруйаллар, кэпсииллэр. Ону биһиги истиэхтээх эбиппит. Аны туран, үгэс ити духуобунай баай диэннээхпит, духуобунай тыын баайбыт. Ол тыын баайбытын ытыктыыр буоллахпытына, ырыабыт, хоһооммут, тойукпут, оһуокайбыт, олоҥхобут барыта бииргэ сылдьан, чөл сылдьан биһигини иитиэхтээх этэ. Ыччаппытыттан кырдьаҕаспытыгар тиийэ. Ол ону дьэ бэлиитикэ туга этэринэн, хайдах алайарынан, дьаһайарынан сылдьар дьон буоламмыт, ньороон быраак эбиһэбит, баардылаабат буолабыт. Урут араадьыйа да аҕыйата сылдьыбыттара, ол барыта эмиэ бэлиитикэ дьаһала буолар. Иһин үлэһиттэр биэриэхтэрин баҕараллара буолуо оһуокайы, олоҥхону, тойугу. Ол гынан хайда барыта былыргыннан олороо ааты барыта ол хахалыы эрэ былыргы үөрэх уох дьон култууралара, искусстволара аныгыны биэриҥ, үчүгэйи биэриҥ диэн иһэр буолуохтаахтар. Олону истибэккэ ханна барыахтарай? Ону дьон тэйдэ тэйэн иһэр эмиэ. Оһуокайга билигин ханна да сылдьыбытыҥ оҕо, кыра оҕо чугаһаабат, сылдьыбат диэн буолар. Көрбөт, истибэт, киирбэт, оонньообот оһуокайдыыр дьон аттыгар. Инньэ гынан тэйдэн тэйэн иһиэхтээх. Олоҥхону билигин да ол көннөрү оҕону биир эмэ сатаан ыллыы түһэр оҕону үөрэппиттэн олоҥхону сөбүлээбит курдук көстөр буолуохтаахтар дьон. Ол гынан оннук буолбатах. Олонтон оҕону олоҥхону сөбүлүүр гына ииттим диэн этиэххэ табыллыбат. Ол ону көннөрү да санаан көрдөххө, элбэх оҕону ииттэххэ, элбэх олоҥхону сөбүлүүр буола иитилиннэҕинэ, дьэ оччоҕо биһиги тиһиилээх аатырыахтаахпыт. Ити биһиги ырыабыт билигин тоҕо дьүдэйдэ, тоҕо куһаҕан буолла, барыта ити маассабай диэн ааттыыр, сөбүлээбэт култуураларын батыһаммыт мас култуура дииллэр. Ол култуураны батыһаммыт киһилии ырыаны ыллаабат буоллубут, истибэт буоллубут, барыта ити эйэҥэлээбит, барыта чуһубут чымыйаннан эккирээбит, эстэрээт ырыата диэн ыллыыллар. Барыта тойук туойдахтыбыт буолан бэлэстэринэн, мэнэрик хаҥарар сиринэн, бэлэһинэн ыллаан барабыт. Киһи кулгааҕа ыалдьар итиннэ. Ону өйдөөбөппүт. Туонна хайдах хатаан хайдыахха сөбүй? Култуурабытыттан, үгэспититтэн тэйэн баран. Ону дьиҥнээх ырыаны, били ырыа айар улахан талааннаах дьоммут барахсаттар айбыт ырыаларын тоҕо оскуолаҕа үөрэппэттэрий, учууталлар баар буолуохтаахтар, тоҕо ону тэниппэппитий, тоҕо истибэппитий билигин ырыанньык бөҕөнү таһаара туруохха, чараас-чараас да ырыанньыгы. Дьиҥинэн үчүгэй ырыа айааччылар бааллара, урут даҕаны, билигин да бааллара буолуо. Олор ырыаларын ыллатыах. Билигин ити аатырдар ырыаһыттара да бэйэлэрэ эрэ ыллыыллар. Кинилэр ырыаларын батыһан ыллыыр дьон бааллар да ити ырыаны остуолга ыҥан ол буолуохтаах табыллыбыт ырыа диэн киһи барыта ыллыыр ырыата. Урут үчүгэй ырыаны киһи барыта ыллыыр этэ хатыырдыы хатаабаттыын. Ол буолла дьиҥнээх ырыа диэн. Оннуктары ыллыахха, оннуктары айыахха. Биһиги үгэспит уларыйымтыата эбэт. Ол онон ити кыайан хайдыбакка барабыт, үтүктэн барабыт. Бу итинник үчүгэй быһыылаах дьон сөбүлүүр эбит диэн. Дьэ, аттанан, атыырданан, массыыналанан, сөмүлүөттэнэн аан дойдуну барытын кэрийэбит буолан баран итинник мөлтөх култуурабытынан баран дьону соһутабыт таҥаспытынан, саппытынан, мээнэ кириирбитинэн, хаһыытыырбытынан. Ол ити хаһыытаан ыллаабыт ырыа төһө үйэлээх буолуой санаан көрүҥ эрэ. Дьон өйүгэр сүрэҕэр хаалыа дуо? Биһиги култуурабытын байытыа, үрдэтиэ дуо? Биһиги айылҕабытыгар, бэйэ-бэйэбитигэр, омуктарга, туора киһиэхэ култуурабытыгар сыһыаммыт хайдаҕын бэйэбит чопчу билэн сылдьыах тустаахпыт. Биһиги манныкпыт диэн мантыбытынан итэҕэстээхпит, мантыбытынан үчүгэйбит диэн бу үчүгэйбитигэр тирэнэн хайдыах тустаахпыт диэн. Олохпутун-дьаһахпытын үгэс буолбут тэриниибит хайдаҕый? Ити традиционная культура диэн традиционный труд игин диэн терминнэр бааллар. Ону мин хахатытан эттэхпинэ, олохпутун-дьаһахпытын үгэс буолбут тэриниибит хайдаҕый диэн. Дьиҥнээхтик тэринэн олоруубут. Туох уларыйыы тахсарый? Дьэ манна биһиги үгэс буолбут үлэбит-ииспит элбэх көрүҥнээх буоллаҕа. Онтон Дьэ муҥханы ылыахха. Муҥха диэн эмиэ биһиги култуурабыт, биһиги айбыт айымньыбыт буолар. Сахалар. Сахалар айбыт култуурабыт биир саамай улахан үрдүк ситиһиитэ муҥха. Дьэ билигин ону муҥхалааһын диэн, барыта муҥхалааһын. Оннук буолбатах, булт диэн, булт-алт диэн, муҥха диэн терминнэрдээхпит. Ол ааһын буолбатах. Онон ити муҥханы ыллахпытына биһиги балык сүрүн аспытыгар киирэр буолан бары кыра оҕотуттан улахан дьонугар тиийэ, кыайан сылдьар кырдьаҕаһыгар тиийэ бары муҥхалыы сатыыбыт, муҥхаҕа сылдьа сатыыр этибит. Ити балыгы бары кыттыһан, биир өйүн аһанаанна сылдьан, эйэлээх баҕайытык үлэлээн-хамнаан, тиритэн-хорутан, тоҥон-хатан балыктыыр этибит. Ол көхтөөх буолар этэ. Оннооҕор чугас сиргэ муҥхалыыр буоллахта уруок кэнниттэн оҕолор бараллар этэ. Кыра оҕолор кытта. Ол ону бу оҕо ымсыыран кэлбит балык ылаары диэн оччотооҕу ким да санаабат этэ. Хата бу оҕо кэлбит диэн үөрэллэр этэ. Харыһыйбаттар. Бу оҕо үлэһит буолсу диэн. Муҥханы сөбүлүүр эбит диэн. Хыстыыһы саха олоҕор диэн үөрэллэр этэ. Онон дьону кытта тэҥҥэ ирээт биэрэллэр этэ. Ирээт. Ол ону дьэ баһааччыта кырдьык сорох киһиэ, онно улахан да киһиэ кыра оҕустук кэлти баһан ылан биэрэр эҥин диэн баар буолар. Оҕоҕо эмиэ сэнэбиллээх оҕус, ыал оҕото, аҥардас дьахтар оҕото эҥин буоллаҕына, мөлтөх оҕус киһи кыраны баһан биэрэр буолуохтаах. Оттон үчүгэй киһи өссө өлгүм оҕустук үөрдэ-көтүтэ баһан биэрэр буолуохтаах. Ол ону аахсыбакка туран, ити иһин биир ирээттииллэр этэ диэҥҥэ мин санааҕытын тохтотобун. Ирээттээн. Оттон билигин иһиттэххэ, дьон оннооҕор үлэни-хамнаһы кыайар, баай тот өттө массыынаҕа муҥха бүтүөр диэри тахсыар диэри үллэстиэхтэрэ диэ олороллор үһү. Арыгы иһэ-иһэ олороллор, ол олороннор ирээт ылаллар элбэҕи. Ити майгы уларыйыыта буолар. Аны бу муҥха көхтөөх буолан, ааһан баран бырааһынньык этэ. Төһө да аһылык наада буолан, киһи муҥхалыы барбытын иһин, иһин биир көхтөөх, үөрэр-көтөр, чэбдик алгыҥҥа сылдьар, күнү быһа аһаабакка оччотооҕу ыһык ыгын диэни киһи ылбат этэ. Хайа да үлэҕэ бардын күнү быһа баран хаалар. Оҕо эмиэ оннук сылдьар. Дьэ ол сарсыарда хараҥаттан киэһэ хараҥаҕа диэри аһаабакка сылдьыбыт оҕо икки көстөөх сиргэ кытта муҥхалаһа барар. Ол биэрбит балыктарын ким ол ыархатыгар уурунуо бу оҕо баар этэ, онон ол балыга ханнаный аҕалыҥ, мин уурунуум диир киһини мин таах даҕаны көрбөтөҕүм. Ол гынан бэйэҥ дьөһүгэн тоҥуу хаары оймоон, дьон кэнниттэн дьэ охто-охто хаарга буккулла-буккулла кэлэҕин. Киэһэ хойут. Ол да ырыыҥ үчүгэйин, дьэ бу эрэйдэнэ сылдьабын, бу үгэ сатааммын кыайан хаампакка эрэйдэнэбин диэн онно ытаабаккын даҕаны, куһаҕаны таһынаабаккын. Дьиэҕэр тиийэн ийэҕин үөрдэргин, бу балыгы буһарынан сииргэ саныыгын. Онон үлэни сыаналыыр, аһы сыаналыыр, олоҕу сыаналыыр буола үөрэнэллэр эбит дьон оҕо эрдэхтэриттэн. Онон ити биһиги муҥха диэн дьиҥинэн ытык, сибэтиэй тылбыт буолуохтаах. Үс саханы ииппит, тэрилбит. Ол оннук тэрилинэн бултуурбут барыта сыаналаах. Дьон эйэлээх-иллээх буолан, бииргэ түмсэ сылдьар буолан, түмсүүлээх буолан үчүгэйдик муҥхалыыллар эбит уонна куруук ханна ким муҥхалыырын истэ сылдьаннар ыҥырсан бараллар эбит, кими да көҥөөбөккө. Онон бу аан дойду көхсүгэр күһүҥҥү улахан түмсүүгэ сахалар эмиэ буһан-хатан киһи-хара буолан испиттэр эбит диэн сыаналыыбын. Бу туһунан бэккэ билэр кырдьаҕас сэһэнин санатыһыахпын баҕардым. Дьэ, орто дойду сонуннарыгар сэтинньи тоҕус күнүгэр Кэбээйи ытык дойдулааҕа, ити ытык дойдулааҕа диибин мин, үлэ тыыл бэтэрээнэ Петр Николаев диэн суруйбут этэ. Ол онно кини суруйбутун мин биһирээбитим диэн былыр оннук этэ, аны маннык буолла диэн барытын араартаан кэпсээбит. Сиһилии. Атын да иһиргэ итинник баар буолуохтаах. Былыр хайдах этэй, аны хайдаҕый диэн. Ону сыаналаатахха. Билигин муҥхаҕа дьону барытын ыҥырбакка аймахтарын, табаарыстарын, билсэр дьоннорун эрэ илдьэ бараллар эбит, өссө атын дьоҥҥо эппэттэр, бассаары гынар киһи баар буолла иппэттэр. Ити сир аайы баар буолбут. Ону үгэспит олох тосту уларыйбыт, көҥөнсүү барбыт, олох кистээн бултааһын буолбут. Ити туох үчүгэйдээх буолуо этэ дьиҥинэн куһаҕана суох оннук аччыктаан быстан олорор сир баара билигин иһиллибэт төһөтүн да иһин оттон тиийиммэт оҕустук урут толоруллубута холкуос таһаҕана килэйэн-халайан олорбут киһи ахсыылаах буолуохтаах киэһэ аһыыр аһаабат аһаан утуйан туран баран сарсыарда эмиэ оччо үөтэлээ аһаабакка күнүс эмиэ туох эмэ ыһыга суох баран оттоон мастаан сылдьыбыттара мин олох көрө сылдьар этим от үлэтигэр омурҕаҥҥа лэппиэскэтэ суох оҕонньоттор лэппиэскэҕэ балыктарын үөлэн кэлбиттэрин атастаһа сатыы олорор буолаллар этэ. Ол ыам хаҕана киһи эрбэҕин хаҕа бычааҕы хатырыктаабакка тиһэн аҕалбытын чурууһа бэҥиэттэй миэхэ чэ Михаила там лэппиэскэҕиттэн манна биэриэҥ дуо диир этэ оҕус сиэтэ сырыттахпына ону мин били хатырыктааҕын кыра оҕо буоллаҕым дьэ ону балык хатырыктааҕын иһин сөбүлээминэ лэппиэскэбин харыһыйа-харыһыйа атастаһар этим. Ону эмиэ өйдүүбүн билигин саныыбын. Ити оҕонньор эйдээһин бурдук аһыаһыан баҕарар буолла. Олох чурус тыымпыта диэн дуу сиргэ олорбут сурахтаа мин онно арааһа батаам да буолуохтаах. Ол онтон кэлэр этэ Хунтаакка. Ол Хунтаакка кэлэн дьэ ол үлэлээн, хамнаан ок үрдүгэр турааран дьэ ол лэппиэскэ амсайар баҕалаах эбит. Бэйэтэ буолла балыктан атын аһылыга суох киһи буолла. Оннук олохтоох этибит, ону биһиги билигин алыс оннукка бары тиийэ иликпит быһыылаах тыа даҕаны ол үрдүнэн итиитик быһыыланар диэн кырдьык куһаан буолуохтаах балыктан көҥөнсөн нырыыннан даҕаны охсон кэбиһиэхтэрин сөп диэн билигин суруйар. Бу үрдээх буолбат дуо? Солобуйап Болот Боотур ол күн диэн бэйээмэлээх этэ. Мин үөрэхпин бүтэрэн бараммын ханна барабын даҕаны хомончуропка да сырыттахпына, ханна эмэ уһуута барар буоллахпына, ол кинигэни хайаан да чымытааммар уктан барар этим. Элбэҕи дьэр кыаҕыҥ суох, таҥаһыҥ хабыҥ атын кинигэҥ эмиэ наада, ол иһин дьэ ааҕарбар ол кинигэни илдьэр этим. Бу саха олоҕо көстөр. Муҥха муҥхалыыр үгэс игин дьон майгыта ол үлэлииллэрэ хамныыллара барыта үчүгэй баҕайытык суруллубут уус тылынан ол иһин дьэ ону илдьэр этим инньэ гынан бу муҥха диэни мин уратытык өйдүүбүн саха майгыта дьиҥнээх үгэһэ итиннэ көстөр ол ону биһиги сүтэриэ уурайыа суохтаахпыт киттитиэ суохтаахпыт Аны билигин урукку курдук үгэһи тутуһан күөлү алаадьыннан, арыылаах алаадьыннан аһатыыгын диэн суох, ол онно арыгы куталлар, бэйэлэрэ кутталлар, итириэхтэрэ диэри иһэллэр диэн суруйар. Онон ити хаһыат нүөмэрин эһиги ылан ааҕыҥ. Орто дойду сонуннара сэтинньи 9 күнэ. Ол онно дьэ биһиги үгэспит хайдах уларыйан иһэр эбитий, биһиги төһө бэт омук буолан иһэр эбиппитий, төһө хайдыыһыбытый, кэнэҕэскилээх кэскиллээх буолууһубутуй итинтэн дьэ өйдөнүөхтээхпит дии саныыбын. Бүгүҥҥү биэриибит манан бүтэр, аныгыскы биэриигэ диэри эһиэхэ үтүөнү баҕарабын. Буоллунук туора баҕар дуу, сатсын, сатсын, сатсырды, сатсын, сатсын, сатсырды.